Primeiru-Ministru Xanana apresia servisu PNTL halo atuasaun ba manifestante durante loron tolu iha Parlamentu Nasionál oin. Tersa-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, hala'o vizita ba Komandu Jerál PNTL, hodi hala'o enkontru ho superiór PNTL nian. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão husu ba PNTL atu hametin sentidu polísia nian ba estabilidade nasionál. Durante enkontru, Primeiru-Ministru felisita susesu seguransa PNTL nian durante manifestasaun husi estudante universitáriu Timor-Leste hasoru Parlamentu Nasionál. Felisita ofisiais sira, polísia, tanba hatán ba iha problema foin daudaun iha manifestasoens, protestus. Imi ko'alia kona-ba demokrasia, demokrasia ne'e la'ós atu tuda malu, demokrasia la'ós atu tolok malu. Maibé, ko'alia ho sira kona-ba papél polísia nian ba estabilidade, ba Estadu de Direitu Demokrátiku nian. Tanba ne'e maka ami ko'alia uitoan katak ohin mós Primeiru-Ministru Malázia atu mai, i no mós fó lembra ba polísia katak ita iha prosesu, ita-nia prosesu istóriku ne'e, to'o 28 de novembro ne'ebá, sei selebra 50 anos proklamasaun unilaterál, i depois iha outubru mós, se rai liur, boboot sira balun sei mai, ita sei tama ASEAN, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé la ko'alia ba buat seluk, ko'alia de'it kona-ba haree ba komportamentu polísia nian durante manifestasoens sira-ne'e, apresia, i husu dehan hametin sentidu polísia nian ba iha estabilidade nasionál. Entretantu, durante enkontru, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão alerta ba PNTL katak demokrasia la'ós atu tuda malu no tolok malu. Tanba ne'e, PNTL iha papél hodi garante Estadu Direitu Demokrátiku no estabilidade iha rai-laran. Iha fatin hanesan, Ministru Interiór Francisco da Costa afirma, vizita xefe governu nian ba Komandu PNTL hodi felisita servisu PNTL durante manifestasaun loron tolu, hahú husi loron 15 to'o loron 17 fulan Setembru liubá. Nia haktuir, liuhusi vizita ne'e, xefe governu kontinua fó motivasaun ba membru PNTL tomak atu servisu ho profisionál liután iha futuru. Ba imi hotu, se Primeiru-Ministru kan foin fila husi rai-liur Brunei, ne'e ka? I imi loron hira-ne'e imi akompaña situasaun ida. I ita konsege ultrapasa tiha ona. Tanba ne'e se Primeiru-Ministru mai para atu ohin temi ka. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ohin temi kona-ba atu felisita polísia sira tanba servisu. Ya. I mai mós atu, ita bele dehan hanesan mai para atu fó kontinuasaun, motivasaun ba polísia atu servisu tuir regras ne'ebé maka iha, tuir regulamentu internál polísia ne'ebé maka iha para atu defende Estadu ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e mak señór Primeiru-Ministru ohin mai para atu kontinua nafatin fó hatene ba polísia katak imi-nia devér ne'e mak atu defende Estadu no povu ida-ne'e. Ida-ne'e. Komandu agora halo hela buka hela. Komandu agora ne'e halo hela investigasaun. Ne'ebé ita husi komandu haree to'ok. Ninia investigasaun sai ba, depois ita haree to'ok oinsá ne'e. Ha'u entrega ba komandu. Agora, ita mós agora sei kontinua nafatin tuir sira ne'ebé halo violénsia altura ne'ebá, sunu kareta iha sorin, ne'e ka? Sunu kareta iha sorin ne'e, tuda ema nia, tuda ema kanek, halo anarkizmu, ne'e país demokrátiku ida. Direitu demokrátiku ne'e, ita bele hato'o ita-nia pensamentu, hato'o ita-nia hakarak, mas tenke iha korredór legál nia laran, tenke tuir regras demokrátikas ne'ebé iha, ne'ebé. Kuandu ita uza violénsia, ne'e krime. Krime ita tenke ba responsabiliza ba ita-nia hahalok ne'ebé maka rezulta ema ruma. Kanek ho bele kria problema ba ema ruma. I ne'e tenke halo investigasaun, quer dizer, to'o sé de'it. Tanba krime, kontinua krime. Violénsia é krime ida. Ne'e ka? Sa, ha'u labele adianta liu buat ne'ebé mak agora polísia halo hela investigasaun, ne'e ka? Ida-ne'e imi tenke hatene katak ninia prosedimentu ne'e iha. Kuandu polísia halo hotu investigasaun hotu ona, sira sei hato'o. Hato'o ba Komandu Jerál, iha komandante, iha nia líder másimu iha Komandu Jerál ne'e mak sei foti desizaun hasoru sira ne'ebé maka la'o la tuir regras. Tanba ita prosedimentus ne'ebé maka iha, ne'e, i atu dehan mós ba imi katak polísia sei la defende sé-sé. Polísia ne'e defende Estadu ida-ne'e, defende Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e maka sé de'it mak mai para la'o tuir regras, sin. Ita husik nia la'o. Mas ne'ebé mak mai para atu, mai mak kria fali problemas ka kria fali, uza fali anarkizmu atu estraga, destroi ema ruma, ema ruma nia sasán, ema ruma saida, ne'e nia tenke responsabiliza. I polísia tenke tuir ida-ne'e para bá haree, para hodi bele prevene katak krime labele akontese iha fatin ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.